Mario als Big Joe, Tino als Little Joe, Michael als Middle Joe und Cornelius als Doc Molliday. Das ist die Pälzer Country Band. Do han ich de Kellner an de Tisch geholt und han zu dem gesagt: „Ei, bring mer doch emol Parmesan. Parmesan, Parmesan.“ Bekannte Hits auf Pfälzisch. Das ist ihr Markenzeichen. Probe in ihrem Bandraum in Otterberg, wie jeden Dienstag. Jetzt sin mer dra an Lewwerknepp und Sauma, Blunz und Schwadema, Brotworscht und Gebräte und an de Worschtsalat. Parmesan. Cornelius Molitor schreibt die Texte. Ah ja, das ist entweder so, dass man zum Beispiel auf einem Live-Konzert irgendein bekanntes Lied hört und denkt: „Aha, Mensch, da könnte man jetzt diesen oder jenen Pälzer Text drauf machen.“ Und wenn man das Original von OMC hört, How Bizarre, How Bizarre, das muss man nur aus dem Zimmer weiterhören, dann versteht man nicht How Bizarre, da versteht man Parmesan, Parmesan. Aber die Pfälzer spielen nicht nur Coverlieder, sie komponieren auch selbst. Gerade arbeiten sie an einem neuen Lied, feilen an einem Text mit Tiefgang. Den Text mitsingen und dann die vierte und die Mir machen aber nicht nur Schorle, Schorle, Tralala Lieder, sondern legen Wert drauf, dass, ja, die Texte auch ein bisschen nachdenkenswert ab und zu sind. So eine kleine Prise Salz soll schon drin sein, sei es jetzt in Richtung Witzigkeit, sei es in Richtung Ironie oder auch gern mal was Zeitkritisches, Kulturkritisches. Bei dem neuen Song Elfi soll es um die Gefahren beim Online-Dating gehen. Das Geld, das überweis ich an partnergirl.de. Oh Elfi, oh Elfi, schick mer mol e Selfie. Gerade erst hat die Pälzer Country Band ihre zweite CD veröffentlicht. Ferz mit Krigge heißt sie. Noch sind sie nicht bekannt genug, um etwas mit ihrer CD zu verdienen, aber darum geht es ihnen auch gar nicht. Sie machen Musik, weil das Singen im Dialekt ihre Leidenschaft ist. Dabei ist Pfälzisch nicht gleich Pfälzisch. Wir sind ja interpalatinal aufgestellt. Ne? Genau. Mario Südpfalz, der Tino Westpfalz, der Michael Vorderpfalz, ich Hinnerpfalz. Und weil wir ja all doch ein bisschen anders sprechen von der Dialektfärbung her, und da ist es grad beim Texteschreibe, ist das ein Vorteil, weil wenn sich etwas nicht, was weiß ich, auf Gebrung reimt, dann reimt sich's halt auf Gebrocht. Ne? Mit der Musikrichtung Country hat die Musik der vier nicht viel zu tun. Es ist vielmehr ihre Liebe zum Dorf, die sie eint und die sich auch auf das Publikum überträgt. Also das ist, wenn die Leute heimgehen und haben ein Grinsen im Gesicht, dann haben wir alles erreicht, was man erreichen wollte. Und das klappt eigentlich immer. Nach stundenlangem Rumprobieren ist der neue Song der Pfälzer dann endlich fertig. Eins, zwei, drei. Oh Elfi, oh Elfi, schick mer mal e Selfie. Wir kennen uns vom Online-Chat im Internet. Oh Elfi, oh Elfi, schick mer mal e Selfie. Mei Glick, des wär komplett, wenn ich dei Selfie hätt.